Panthoibina matau karamna kai tongkhiba Heirang Leirangna pujarakliba Phungga Wari asi taminaraba matungda matau karamna Panthoibina kai tongkhibage haibasi mayam punna khangminarasi. Thaina mamangaida aikhoigi leibak asida khoyum laigi lairupsingda challaba lairel tauroi nai kauba amaga lai namung bi kaubi amaga manai masalga loinana awat apa leitana nungai yaifana palami. Makhoi anigi Panthoibi kaubi machanupi masak matau phajakhrabi amasu leirami. Panthoibi asina chaurak sanglakladuna mapung marai pharaklaba matamda nongma nongpok ningthau kainau chingshomba kauba lai pakhang amaga Panthoibiga labuk lamhang chingya tamya amada thengnarami. Malem taibang pan asida nongpok ningthau Panthoibi haina taibang sing asina irat thauni jaduna taibang mi singna ningna hau sona hauna bagidamakta khoyum laina sinkraba thoksilnina makhoi ani asi ahanba hek unaba matamda mitpham hongba ngamnade. Thamoi ani makta nungsibagi ihul phaunakhi. Makhoi anina ngaihak mitchanaramlaga nongpok ningthauna Panthoibigi manakta changsillaktuna makhoi ani asi kana kanagi machano mamingna kari kaubage amadi mafam kadai da leibage haibana chingba sak taknaduna makhoi ani langlol mapok asima punsi khongloi oiminasi nungsi waithungminasi haina sari pandomlomnakhi. Asumna nongpok ningthau Panthoibi anina sari wasaknakraba matungda makhoi ani matam kuina unakhide. Matam asida Panthoibibu khaba sokstrongbana machanupa taram thoinuchagi mamau oijagi haina Panthoibigi mama mapada haijerare. Matam aduda Panthoibigi ahallamansinga khaba taram thoinuchagi ahallamansinggadi nongpok ningthau amadi Panthoibi anina makhoi ani punsi leipun oiminasi haina wasaknakhiba asi khangludabana makhoi masel amaga yanaraduna Panthoibibu khaba sokstrongbagi machanupa taram thoinuchada luhong khongdongbiduna pikhi. Khabagi mayumda Panthoibina ahallamangi yathang matung ina luhongduna leikhrabasu mahak matam leiba khibikta nongpok ningthaubu ningsingduna ta leirami. Korau nongman numit amatasu khabagi yumda luhong khongdonglabi maugi singda challabi nupiyoibi amana taugadaba mathau tauraduna leiramde. Mahakna nongpok ningthauga unanabagidamakta nong hek nganbaga chatningbada chat koiningbada koi in chingninge ching long khoninge khon maning tauduna haina humna palami. Toigumbasung Panthoibina nupi oibi amana nupa mayumda hek lakpadagi khabagi sagai amadi khabagi leibakta awa ana leitana nungaina yaibi marang kaina palakhi. Panthoibina numit khudingi khabagi yumdagi asum chathoktuna nongpok ningthaugi wakhalda tauduna leiri. Maikei amaromdana Panthoibibu amuktang unajarabadi phakranida khanduna leiriba nongpok ningthauga unarami. Numit aduda makhoi anina unaba phangkhidabagi thaudoksing amadi Panthoibina khaba taram thoinuchada luhongduna khabagi mayumda leikhibagi wafam pumnamak lithoknaduna thamoi sengdoknarami. Mamangda haukraba thaudoksinggi maramda paudamnaraba matungda nongpok ningthau amadi Panthoibi makhoi ani unaba phangjaba numit adudagi ngasi haiba numit asidagi aikhoi ani punsi khongloi oina chatminarasi haiduna nongpok ningthauna Panthoibibu puduna mahaki makaifamda halakle. Aduga Panthoibisu numit adudagi amuk hanna khabagi mayumda hanjinkhidre. Asumna Panthoibi nongpok ningthau maran yaida leirabada nongmagi korau numit amada Panthoibina asongba mongsong torban nakan animakta sukna mamna hauba turel amada mabukningda karisu chingnaba leitana
ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯔꯨꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯄꯥꯡ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯔꯨꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕꯒꯦ, ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯃꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯛ ꯄꯨꯛ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯐꯜ ꯐꯜ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯡꯍꯨꯟ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯍꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩ, ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅꯁꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯡꯗꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯃꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯣꯡꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯜ ꯐꯜ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯗ ꯈꯨꯠꯄꯥꯏ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯇꯦꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕꯒꯨꯝ ꯇꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔ ꯇꯣꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯀꯩ ꯇꯣꯡꯈꯤ꯫